lang guys. Oh. Guys. Guys, oh. Lakas ang ulan. Guys. Guys, oh. Guys, oh. Yan, oh. Guys, oh. Guys, buhos talaga guys, oh. Oh. Guys, update ngayon guys ang ulan guys, eh. Oh. Isang guys, oh. Lakas, oh. Guys, lakas. Maliligo talaga sa ulan guys. Ba guys, oh. Baba guys, oh. Maligid guys. Oh. Mga tagsik guys, oh. Ayan, oh. Yan. Guys. Hindi kayo magsawa guys sa mga upload na videos guys. Ayan, oh. Yan. Sobrang lakas ng ulan ngayong hapon. Ayan, buhos talaga. Sobrang lakas. Ayan. Ingat po tayo palagi. Ayan. Sobrang lakas ng ulan guys. Magdala lagi ng payong. Hindi po mabasa. Ayan. Ito. Ayan, maraming salamat po. Thank you.